Prohowi mangali Israel now pingna makaya otmang sahida prohona Philistine pingwi pangli kum hangmati horsangmi hawa. Zorali dan now aka leisai. Awiming manwa hoi. Apreva shumaida nauma pramana. Prohowi kazingra wakana. Apreva jili sampangda hanga. Yanglo na shumaida nauma pramana. Ka mayar nawaka pra kuira. Jiwivang ninga sherlu. Kala traka theira la zamla mamangalo. Magatar sala mashayalu. Yanglo nana pra kuigi gaji nauhi. Kui masimra gaja kapra wena tuida vari wivang katarami sada oktuira kala Philistine pingwi aina ana Israel nauli huikamiwi ot sapokra Brave akarali umhanga vari wimiaka ilirara sai awayazak revrawi kazingrau thai kangacha otna kipakla da inala manghan kuitu anala awiming mahangmi mana Ka na ilita ta hanga. Yanglo na mayar na waka parakwira. Jiwivang traka theira la zamla mamang lak alu. Magatar sala mashailu. Kaja kapra ina tuilaga kathie na tangda. Varivarawi katarami sada oktuira chi. Jaina manuana broholi nga kauda hanga. Hey broho. Variwimi chogra pa jili Johora mi luida now he kapra tharan kathada samang me rakla gaji kharatam jithe mi lui ng saklu manwa we tu yi sang mi da rewi kasingrau ji prevajina luili lelakha rara salui atam jili akhara manwa malai samana prevajina totot yong onglaga akhara li hanga achon ili rakhang baji ralui haira Manwana apreveling soda ayanga kala hitata hanga. Ipreveli raka hanga ji nala ana ma da ngahankai. Manwana hanga. Nana kahangji ungshunga ka awi mirin katharakla kala ki sama mirakla. Prohowi kazingrao china hanga. Ina hanga hai zai koraji na preveli ning shalak aina sarano. Traka thei mashai rano, arala mamang arano, kala zamla mamang arano, magathar sala mashai paimara, ina hang haiji mayontit rano, ta hanga. Manawana brohowi kazingrau chili hanga. Lumshan mida kashinaka kang raimi salo, yauna waka taitat miga, kazingrau jina hanga. Nana ili ngrai salo jiaka, nawi kashakaza makwimara, ka Rikata hanpud ngaran haya ka proholi jikadlu da hanga prohowi kazingrau na gaji manwa mathai samana manwa na kazingrau chili hanga nali kipa hokla da thingai kuja nana kahangi ongshung thang nali ningshi khwaina kazingrau china ali hanga te kamate chai korhi thailaga kisada iwiming khangathing khala China manwana Yaunau aina kamuiji kuilaga lungui tungli matakak kahai ot kasa proholi pupayai. Hanput jiwi maikut kazingram shong kaka aina prohowi kazingrauji maikut li nga soda kahawa. Ji thailaga manuaji breaker ni nga kumsham haida koruma. Prohowi rauji manua lila apreva lila masampang lui lak tua. Jaina Manwana prohowi kazingrau li da taikwi. Kala ana aprevali hitata hanga. Revrali taishara ini theogi kajiyai li. Ka aprevana hanga. Ini li thikvai kasasi kajiya rikata hanput kala muisa kashar ini na kaphaji kachili ka makwimi lak mara. Hikata odla machithai lak mara. Kahangla mahang lak mara. Ka lelaka pre-virgina mayarnao aka parakhui kala awiming Samson hoi. Now china rarmama anda prohona ngasomi kala
Zora ina estrol nga chaili mahanidan ka hopam chili leilaka prohowi manglana ning thui matuk nga saka. Samson na timnali kata taran apam chili Philistine glanau akha leisai. Ali thailaka Samson na avavu ina avavali. Timnali Philistine glanau akha leidale Ali hangsang milu ta hanga. Ka anina. Iramli ngala khangate malay mada ahoy marim kishok Philistine la khuiga gajila. Jihawa. Ka Samson na hanga. Amaning la malungajang khangate malay mana Ali khui phalungra ta hanghawa. Hi prohowi khangarana gaji avavu ina avuvana mathai samana gaja atam chitaran Philistine pingna Israel nauli mungasa wivang varina khalen kasangna. Samson na avuvu ina avavaling soda timnali tai. Kala ashiwi yamkuili kata ina yanglu shankhanao akana nirshokra sai. Kala manglana pangshop sangmida shankhanao ji ana yawnao sagathat thada paiso reina makha serkhaimi hawa. Pangli khutlai masinglak mana. Kala hiwi pongli avulila avalila kikka mahanglak mana. Jiwi thili ngalata ka khuyena ngalavunala Samson li ningchang hawa. Khaleilaga ngalavuli ahokhui khawai khawa tharan shankhu sathat ka haiji ayanga kala yanglu kaha zangda khuirula kachungka zangsai. Apangaina katiau ka kaukhuilaga shaimamanda thui hawa. Avavu ina avuvulila khuyungmida anila shaya. Ka shankhu kathisawi ina kakhuina kachi mahangmana. Avavuna ngalavu shiwili tai kala yeronao pingwi khangaja athishurda Samson nangsotnao pingli zatkhang akha mizai. Awi zatkhang chili mayer thumra razanga. Samson na athumli hanga. Ina chansam akha hanga. Hiwi kakhalat shagazawi atam shini thang hiwi alungli hang nishap akha. Ina na thumli kamenga kachon kala shivai kachon thumra mira. Mathai akha na thumna ili kamenga kachon kala shivai kachon thumra mi jira. Athumna hanglu dang hankai. Samson na hanga. Kashaya wiyena shaikwai shoka. Kapanga wiyena kashima ot sambanga. Kamate thang atumna Samson bravely hanga. Na kharali kakhalat hang mi kwai kontrenlu. Jimani nga kha nalila nashikatong kalila mayaina sathat haura. Itumli pagza ka ho hiya jam sasang migi kajila da hang hawa. Samson bravena jipsasui hanga. Na ili yang kring laga leishi ka khaning na. Iram nauli chansam hang laga jiwi ka khalat ili mahang kami ka jiwi wang khala. Samson na hanga. Yanglu ishavulila ishavalila tuihi mahanglak mana laga naliga thada hangra. Ka ngalavuna zamiksho shini thang shagza atam peida jipsasui ngahanching ka haiwi wang ka shne thang hangmi hawa. Kala kashnia thang zamik madunrang laka aram naupingna hanga. Khuiruli shimkamai khilei, shankhuli pangkamai khilei. Samson na athumli hanga. Imuila wali na thumna tandi masasi gaja kachilika mathailak mara. Prohowi manglana pangshap sangmida Samson na Ashkelonli tai kala kainung jiwi mi thumra shauthat laka athumui kishan kajonji chansam hangkame ping chili mi hawa kala malungwat na haida ashiwili hawa. Jaina aprivali ang soda shagaza tamli nganing kame pali mi hawa. Kalelaga mahagachang Samson na yawnawaka kuiponglaga aprivali vai kala awikali tsangi ka jaina awovuna mazangasak thua kala awovuna hitada hanga. Nana jinhawai li da ka paning wiwang nang sotali mi gaina. Jithai lala aga tuivu mathak mai maning mala
Ali Quithulu, the hanger. Samson na atumli hanger. Ajui hili in a Philistine nauli magapa salala, iwi kyon malay mana. Hangai pung laga Samson na ramfu shagatum atukui gala. Kaniniwi akamay ngasun laga mayla hoktang mi ser hawa. Jui tili may thod laga Joho haida Philistine nawi hatpui kahaila mahadrang kajila gala athe yam kuila mayna katang pik tami hawa. Philistine shina kipana kala da kangahan naina. Timna bawi ariha Samson na. Awovna anaung lavu Samson bravely mi kangateli mi kahaiwi wangna da atumna hankai. Jiwi wang Philistine pingna avavu aina anaung lavali maili horsang hawa. Samson na atumli hanga. Na tumna hitada kasawi wang ina atud kwira kala hili mapamlui mara. Samson na kachungka yaitat laga ida mui lungkur akali apam hawa. Jiwi tili Philistine nauping na Judali rairu masalaga li haili akai. Juda nauping na hanga. Kiwiwang rakakai kala. Atumna hanga. Samson na itumli sami kahai tada alila sami kawai tukwegi da karana da hanga. Jaina Juda bashi mi tingatum idam lungkur pamli tai kala Samson li hanga. Itumli Philistine bashina mungdalai gaji mathaimala laka hili kira kasa kala. Ana hanga. Atumna ili kasa tada inala atumli sami gahaina dang hankai. Atumna hanga. Philistine bingwi pangli horsang mi kawai nali tukwisi da karana. Samson na hanga. Natumna ili kika matalak mara da shaki salu. Atumna kika matalak mara masatadlak mara ka atumwi pangli horsang mi kawai mang tukwigi kajina da hanga. Jaina atumna saipeng kathar kani aina kalap laga lunghar tungwi aina kuitai. Ka prohowi manglana ali pangshap sangmida ali kalap kawai saipeng ji mayna juishat kahai tada shiraipat shat hawa. Chichangli kada makha kanganao aka leisada chiyon kui laka ngapit kajupda mi tinka shaka ti hawa. Kala Samson na hanga. Kada makha aina ngapit kajupda kada makha aina mi tinka shautat haira. Ji hanghai laka amaka ji hor hawa kala apam jili Ramat Lekhi da ho hawa. Richangla kaida anna proholi nga kauda hanga. Nana kanmida narao ina hiaka kasaka ot sahira ka richangai na thida ahui marim kashok nao pingwi pangli horsang mirala. Jaina Lekhi li kale akor juye na varena tir okshokngsakta ji mangkhui kala chirchomri haida ning ungrasai. Jiwiwang apam jili enhagor da hog haina. Arui na tangda Lekhili leidalei. Samson na Israeli kum maku munga. Samson na Gazali kawa atamli kayor shinawa ka leisada awili azanga. Samson jili zanghaira gaji kasha haina. Gaza nauping na apam jili kuinam haida. Ngaya longpong da kainungli arimpi. Kala rimpam laka ngathor kazing thanga ka satat nausa da ngathum da ngazeka. Ka Samson na ngaya sailung thui laka vaikurwi khamong tingla vairui haila sutkar khui laka ngavathui hawa. Kala Hebrew nawi makali khalei kapungton chili ahormi hawa. Jiwi thili sorek tampakli khalei ngalanawa kali leishilui. Nglawo jili dilaila hoi. Palestine we ungnau pingna ali rahanga. Awi pangsham kali leikla kala kathada saka ali narhai pairkala ta kontrenda ngahan kwilu. Chita ka itum avuvana lupa tinga laga shasha mira da hanga.
Dalilina Samson Lee. Nawi pangshap kali lay kla kata da saka miya kananali paybang kala payra kla kahang milu da ngahana. Samson na hanga malaru katar shini yena kala baka yui pangshap malaymara mi kangatay tapambam haura da hanga. Jaina ungnaw pingna malaru kangnaw shini kuivamida ana ali kalab hawa. Kala mi bingli ka kangatay akali yang tungbam ngasaka. Ana Samson li hanga. Samson, Philistine now rahira. Ka lengchenru mayna juita khai tada malaraji shirayshat hawa. Jitada awi pangshap kali laikla gaji mathirar tuwa. Dilaylana Samson li hanga. Yanglu nana ili ngashan kasana kapikta kahangna. Kajili laygajang kala hanglu. Samson na hanga. Saipeng katharayna kala baka pangshap shaman haida mi kangataywi tapambam haura da nghankai. Jaina dilaylana saipeng katharayna kalab laga Samson Philistine nauping rahira da hanglui. Mi pingna kangatayli rimpam sai. Ka ana saipengji katsayra naw sakashat tada ngakunshat ser hawa. Dilaylana Samson li hanglui. Nana kapikta ngashansa nganaw chingkajina nawi pangshap kali laygajang kala ili hangmilu da ana hanga. Samson na hanga. Ikuisam shini shida kanganirhi rali ragnar hailaga mari kasui sashan tit hayaka mi kangatay tada iwi pangshap maligluy mara. Jaina kapiya tamli dilaylana sam kanganirji rali rakshan tit hawa. Kala mari kasui aina sashan tit hailaga Samson Philistine naw rahira da hangluya. Ka anangakar tuilaga mari kasui la rakara kawaila kapemla katongka shimentui hawa. Kala dilaylana hanglui. Ilining masanglaga nana katata ili leishia jibahirakla. Nana ili katumshiaira kala nawi pangshap kali laikla kaji mahang mi mana. Thanggaji da saklak aina hangjing kaji wiwang ning karakna thigi ji hawa. Jaina Samson na mangtum lakla hang hawa. Varewi mangali I katharamiya ka saghai wiwang kapra aina tuida ikui masita lak rangli. Sita thang iwi pangshap malaylui mara mi kangatay tada ngazan haura. Ningkachang hanghaira da dilaylana shitkasang wiwang Philistine wi ungnaw pingli hokuida hanga. Thakta ralu anatan kachang hanghaira. Jaina ungnaw ping jina lupa kuivami. Samson li awi kaishang li jipet laga miyaka hokuida shini shida kanganir samji sitami ngsak hawa. Kala jiwi tili ana singkarot nganawlala pangshap malilui tuwa. Kala Samson Philistine naw rahira da kahangayna ngakar tuira sai. Kala ngatantangwi tada ina yam shok shapa da hanga. Ka ali brohona mangsomi lui mana gaji mataysa tuwa. Jaina Philistine naw bingno tukui laga amik lachokmi hawa. Kala mari huishon ina kalap laga gazali kuiva hawa. Apam jili patop sangayda ma shiray nga saka. Ka awi kuisam sita kahaiji shokpok lui hawa. Philistine wi ungnaw pingna kamyaw dagandi saklak ina phobia kawai kala ringpang arum kawai kazipta hanga. Itumui yangashe Samson li itumui kamyaw na itumui pangli horsang mi haira da hanga. Ali thaylaka mi pingna atumui kamyaw li sojikat da hanga. Itumui yangashe iramnaw chungkali athod kuida shawkatat pa jili itumui kamyaw na itumui pangli horsang mi haira da hanga. Atum ringpashap gaji aina hanga. Samson li hokuilu kumay sanganaw ranu. Jaina atumna patobu yaina akui shokta
kumay sang saka. Pakra khaniwi nga jaili nga ning kawai than kawa aina yaronaw pa jili Samson na. Shimwi pungvu khaniji ka jithailu jili ka shaikhui ga da hanga. Shimlung jili shinawla mihirnawla kala ungnaw pingla pem da pamsai kala Samson na kumay kasayang da shimtungli shinaw mihirnaw tingatum shaka pamsai. Samson na proholi nga kauda hanga. He proho vrivra ili ka paning milu. He vrivra imik latsok mi ka hai wivang Philistine naw pingwi tungli atut kui kawai himang kapona gaja pangshap akashida kamilu. Pongvu kanijili Samson na ui shongay na akali ya shongay na akali poklaka sakjanglak aina nura. Kala Samson na hanga. Philistine nawli nga soda thihawga. Jiwi thili ya ngay na nur gaja shimji jihaida ungnaw pingli la mi pingli la minror ser hawa. Jithada sada awi miringli sakatad psychorally thithangmang sakatad na jungmaya. Jiwi thili achinangara kala shimkurwi mina akhuilaga avavu manuawi chikur zora ina eshtolli ungchifa hawa. Samson na Israeli kum maku munga.